Witam Państwa. Tamten tydzień to był bardzo ciężki tydzień. No, ale trzeba robić. Trzeba się jakoś zrelaksować, bo inaczej człowiekowi by odbiła palma. No to co najlepiej? Pojechać do palmiarni. Trzeba przyznać, iż wegetacja roślinna obrodziła w tą wiosnę nad wyraz wręcz bujnie. Bardzo ładny, Patty, kupiłaś sobie kwiatek. Ja dam na nas teraz kamerę, bo tu jest zawsze. Czy ty chcemy wejść do dziupli? Siedzi chłop przy instrumencie, jakiś taki nieruchawy. No, sam budynek się trochę zmienił od ostatniego razu, jak tu byłem. No. Mam ponad 200 lat. No. O, ptaszki. Patrzcie, jak psznieje, dziąsłuje prawie jak major. O proszę, jak ta róża z Wiedźmina. A tak myślałem, że w takim tropikalnym klimacie powinny małpy jeszcze skakać. I znalazłem właśnie. O kurde, ale mikroklimat. Choćby na saunie. Patty, a jak tu są te tropikalne pająki i jaszczury? Mam nadzieję, że nie ma. Bardzo trudne. Żar tropików. I to wszystko bez opuszczenia Górnego Śląska. No, tutaj to może człowiekowi faktycznie odbić palma. No, proszę Państwa, najbardziej fikuśny rodzaj kwiatka, czyli kuktas. I to wszystkie nawet najbardziej fikuśne kształty do wyboru, do koloru, długie, krótkie, grube, małe. Widzowie, to jest dopiero kuktas. Wow. O kurde, ale grubol potężny. Jak oglądał Jurajski Park, to się nie czuje taki całkiem bezpieczny. O, patrzcie, jaki leniuch tu leży. Cały dzień leży, przynoszą mu jedzenie i to jest cała jego robota. W sumie trochę jak na Twitch. A tu taka roślinka o jakiejś tak dziwnie, podejrzanie znajomej nazwie. Kurde, koleś się topi. Może by trzeba coś zrobić. Pomóż ci, kolego. Co jest, Dorotka? Tutaj jaka zawodowa hodowla pod lampą. Ale nie, to nie hodują tego, co wy myślicie. Kryminaliści. Dick. Aechmea caliciulata. No, a wygląda dobrze. Prawie takie fajne, choćby nasze bytomskie wróble. Johann Gottfried Shadow, czyli cień. Pewnie wziął, ja ci powiem, on się wziął baba i się wydał i z niego został cień człowieka. Ja. A po palmiarni chodziliśmy do Herz Pubu w Gliwicach. Mam nadzieję, że pan Jan Adriański postawi mi piwo za reklamę. Ja. Chociaż pewnie nie. No to co, no to coś trzeba, no. Miłosław od pana Makłowicza. Ja po babsku.